Бисмиллах. Воккха дада. Дуьненан ширалле хьаьжжина воккха, еххачу замано Ӏамийна шортта, дика а, ямартло евзина йоккха, доьналлехь тхан дахар ахь даьккхий котта. Доккха дукъ хьайн белшаш хӀиттош тӀелаьцна, вай Далла хьалха хьо хатт хиларна кхоьруш. Нийсонна Ӏу хилла халкъана ваьцна, вогӀу хьо юьхь хилла, ва воккха дада. Де дийне мел долу хьекъалца кӀарглуш, шо шаре мел дели сибаташца хазлуш, хан-зама мел ери нахана везаш, хьо воцуш ца торрург хилла ву дада. Ахь масаза гӀиттийна маршонна кӀентий, суй болуш хьайн дашца, хӀай нохчийн дада. Ахь масаза дерзийна цӀий Ӏанон дов, машаран маслаӀат хӀоттаеш бӀов. Хьо даим лаьттина ву тхан мехкан да, инарла тойнехь ву диконна да. Хьан хазачу сибатаца ду къоман васт, хьан оьзда маттахь ду бӀешерийн гӀаст. Хьох гуттар тешна ду сан жима къам, хьо лардеш хилла ву цу Делан Къуръан. Ткъа лаза хӀун дисна ахь кху лаьтта тӀехь, турпал чекхвийлина тхан воккха дада. Дажалан Ӏедало хьо мостагӀа кхайкхийра, дерриге халкъаца хьо махках ваьккхина. Иттаннах ворхӀ вер ву хьо къарма ца вира. Ахь лардеш мел дерриг хӀаллакдан лелира. Дай баьхна ламанаш хьан дита дийзира, хьомсарчу ДегӀастанах лаамза ваьккхира. Дай Ӏохку цу кешнех хьо къиза хадийра, йоккхачех и киртиг хьан сино лайра. Цу сенчу Сибрехахь Ӏайчилла хенахь, шелоно, махкалло байинаш байра. ГӀароле хӀоьттина вай къоман хьармахь, массеран Ӏуьналла деш тхан воккха дада. ХӀоранне чухӀуьттуш, хьаштонаш лоьруш, тӀаьххьарниг схьайоккхуш, берашна кхийдош. Нахах ахь лечкъийра хьайн деган бала, хьо лаьттира нур хилла яхь дӀа ца луш. Мацалло хьоькхуш берш дӀабохка ца ларош, шелоно гӀорош берш бохба а ка доцуш. Дог ховха хьан дашо иракара хӀиттош, тхан миска наношна ахь тешам белира. Цу къизачу харцонах хьайн дог а чӀагӀдина, Ӏожалла кхерсточух дера хьайн ка тоьхна, жа-яма кхайкхорах барзаха гӀаьттина. Хьан дола ма туьйлира тхан воккха дада. ГӀорасиза визначун ахь бала айбира. Гамо ерг массо а хьан шаьлтано лецира. Хьо сацо кхул тӀаьхьа лаьттахь ницкъ бацара. Хьо чӀогӀа хиларна вайн махка дирзира. Алхьамдулиллахь! И дерриш ахь лайнарш дийцина вер вац. Ма-дарра сурт дийца вайн хьекъал тоьар дац. Аллахьан лаамца хьо бахьана а хилла, цу балех вай девлира, ва воккха дада. ЦӀа боьрзуш дӀанисбеш турпал юкъ йихкина, хьо тешнарг дӀахӀоттош сапаргӀат делира. Къам далаза дели са, хьан даго элира, керла чкъор долалуш, хьо денда велира. И чкъор ахь ийцира хьайн довха куьйгаш тӀе, хьайн оьздачу нуьрехах дӀахӀуттуш тхан зӀе. Ахь чӀагӀо лецира тхох тӀаьхье еш кхане, ахь нийят чӀагӀдира ца хьоьжуш халоне. Ткъа гӀазкхаша бихкина хьан лаам бара, хьох кхерам царна дукха боккха а бара. Ма кӀезга тергал вира ахь коммунист, хьайн цӀенна некъ бодира шен йоцуш нист. Ахь тхуна довзийтира вай Делан дош, ийманах, доьналлех зӀийдагаш яржош, гӀиллакх коьртехь лаьттачу дахарна Ӏамош, марзонаш деборехь тхан воккха дада. Тахана-м хьо гӀелвелла лайначу халонех, доккха дукъ текхийна хьо кхерчахь висна. Вай хьуна чӀагӀо ю керлачу жайлех, тхох боьгӀна хьан стоьмаш деборехь сецна. МостагӀийн буржалаш хедош ду Дала, мацалло уьш шаьш а лоьцуш бу бала. Вайгахь ю маршонан дош олу зама, хьо паргӀат хилахь, тхан воккха дада. Тхо дика кхеташ ду тхайн долчу декхарх, хӀинццалц ницкъ кхачазниг дӀахӀотто дезарх. Сийлалла ю хьуна, тхан воккха дада. Дела реза хуьлда хьуна, хьомсаран воккха стаг. ХӀара байт язъелла ю 1992-гӀчу шарахь, лерамца Аьрсбин Абу-Бакар.